Hey bazalwane, sikule ndawo yasePhongoma, usizi olulapha into esingazange sayibona ngoba kuyabonakala into yoba inhlupheko kulelali ibhaliwe emehlweni. Njengoba nje disiya kulomzi onomkhukhu uyoqaphela into yoba nazi itoilet yakhona ikude kanje. Umbuzo into yokuba abantu bagcinelwe ntoni ezindaweni ezinje, beve bephila kamandi abantu bakwarhulumente ngoba bona bahleli kamnandi nentsapho zabo, kodwa iintsizi ezifana nezi ubona usizi olunzima kakhulu. Apho uthi xa uzibuza into yoba ngubani umntu onokuthi ahlale elusizini olunje, kodwa ngoba ke bona impilo kuyanyanzeleka bahlale kwindawo ezinje. Tatam, ndiyakubona ulele. Into ebangela into yoba ndingene apha, ndibona le ndlu yakho. Ewe, ndibona le ndlu yakho tata. Ingaba ungixolele uba ndivale ngoba ndifuna kubonakale kakuhle. Ndifuna kubonakale kakuhle. Tatam, uhlala apha, uhlala nabani apha? Uhlala wedwa? Ungumni Situku? Nguchezi. Jalamba, kudala wahlala kulomkhukhu. Zange ke bafike ooceba babone esisimanga? Wathini lo ceba? Wawelwe yindlu. Uze nje wakhe lo mkhukhu uwakhe kuba uwelwe yindlu. Oh yini Chezi. Xa efika uceba ke ngoku wafike wathini, wathembisa ngantoni? Akwenzela indlu. Kwakungophi unyaka ngoku wayefikile? Kodwa kuyarhola noko? Yini tata, iba njani indlu yakho xa ngaba kunetha? Iba njani imeko xa kuthiwa nazi imvula? Kuba njani? Yona iyanetha. Kunjani ukubanda mntu omdala kule ndawo uhleli kuyo? Kuyabanda. So ungandixelela into yoba mhlawumbi sekungaphezu konyaka uhleli kulo mkhukhu? Kulo nyaka ophelileyo. Befika kukhona abantu ekuthiwa ngo-ward committee ngaphandle koceba. U-ward committee wena Chezi wake wafika apha wazoyibona le ndlela uhlala ngayo apha? Ukhona u-ward committee uyayibona yonke le ngxaki yakho? Bantu basePhongoma, bantu baseMalawini, bantu baseXhobo, khanincedeni nanku tata uChezi. Tata, ungubani igama lakho nefani? Bani? Zinteme. Bani fani? Tondo. Awunondibonisa i-ID yakho? Igcinwe apho. Okay. Tata uZinteme, ndiyabulela kakhulu tatam. Ndiyabulela ba uNtondo kakhulu. Kodwa ke tata, njengoba ndibona olusizi alundonwabisi tata, khawumcele mani tatam urhulumente ngeli xesha ndiselapha uthi make noko akakakuncede uba ngabe indlela ikhona, khawuzithethelele. Urhulumente kandincede undithethelele nje ndiphile kule ndawo kuyo njengoba ndisekule ndawo kuyo. Ndincede Nkosi. Ndiyamnceda. Madoda. Uyavota xa kuvotwa wena tata? Lonke ixesha ndiyavota. Uyavota? Laze usizi lakhona nizotsha kwaThixo. Nizawutsha kwaThixo nikugcina abantu ngolu hlobo. Nizawutsha kwaThixo ngoba utata indlu yakhe yamwela. Kwakutheni tatam le ndlu iziwe? Kulaa mvula ibinkulu bafa abantu ezinje, kodwa ndasinda ndaphuma ngaphakathi ndode ndaphuma ecaleni. Waphuma ecaleni? Seyibuyile. Wasinda ngolo hlobo? Ndaphuma. Hayi madoda, akubi uba sithetha ngale lali kubi kakhulu.
kulelali zange wabona wena tata njengoba ungumuntu omdala zange wabona kusenziwa indlu ye-RDP kusakhela umuntu khona lapho ngidala. zike zikhona ezikhona ey kwaze kwakubi tata uChezi masibulele tatam bendifuna nje ukuba sindibone le ndawo yakho ey nalo sizi bantakwethu uhlala apha utata kwelinyala sizawucela intoba uward committee wale ndawo makuziwe kuzohlangulwa utata ubomi bakhe busesichengeni kule ndawo utata angazibona elimala imbi lento siyibonayo njengoba niyibona wawelwa yindlu utata kodwa waphuma wabaleka nokwakalimala yebhuti isimo salelali yakho khawukusichaze njengendlela esiyibonileyo sizele lonto apha utata ngutata uMaqabaza osuka kwivusi sizwe sibona wena unyuka kulommango injani ibhuti imeko yalelali yintoni ongathi wena xa uthetha unqwenela intoba lelali mayincedwe ngayo ngokubona isimo indlela itheni ibhuti indlela yemohlakelo ngosikoleni ya besingapha phezulu oh ngoba ibondawo ilungisa yes silungisa pha nilungisa ngokwenu ngezandla zenu mhlawumbi ibhuti wam khawuthethe uthini uceba xa nithi make kuziswe igandaganda zizonceda apha kule ndawo budama apha kahlala bandithi alingowalapha ncam awungowalapha ncam ya kodwa yona indlela uyayibona imbi so niqhela ukuyenza ngokunokwenu baqela uyenza nami ndibe khona ukube khona okay kuba kubi kakhulu xa kuthiwa kumanzi kuyanetha kakhulu okay ke bhuti hayi ke masibulele enkokheli enkosi Maqabaza ndisuka kwivusi sizwe ndibizwe ngabantu bale ndawo besithi masike size sizobonisa le meko nihlala kuyo yilento ke ngoni ndibona ndilapha besifuna ukuva nezimvo zenu kuba kwenze khanihambe niye nempashe nihambe nokha amanzi nikhe empashe nyani noba niyandihlalisa cha ngoku siya kulamzi sihambe silungisa indlela khanihambe ke nihambe nolungisa indlela hey bantakwethu baphila loo nto niphila lonhlobo yo ayilusizi ngeke nyamezelani ke